Yai panopandiri ndi Charles Benilongwe akutika University of Chanchana Hamas Chanchana gogo. Anyway, ngolo ameneyo ati if you don't change, we will change you. Ati makapanda kusintha ife tukusinthane. Anyway guys, welcome back to the YouTube channel Malawi Cameras. Timve kuti akuti chani ngolo amene. Ndi kulandeni ukondera omvera lero pa 4th of February 2025, and it happens to be on Tuesday where my time says 52 minutes after 19 hours, which is 8 minutes to 8 chigawo chimene chakumadzulo ndipo mbali meneri muli ndine Sir Charles Benilongwe. Ndi kulandeni moto kuno University of Hard Knocks kumene tima gabadula. Yes, ndikulandeni ndatitu kunoko ndikuja kuona kuti timanena kuti munthu watenga piston waluda zipolopolo kuziloda mpiston yake lero ndifuna ndikaziphere ku parliament konko. Ndikudusa pa gate ndi mfuti yake, ndikudusa madoors ose aja ndi mfuti yake, ndikulowa nkati. Siku limene lolo makamera ziso nawso kudziwa kuti lero kuchitika zinthu kutima. Mwayiona imeneyo? Lero kutima kali mati ndani sichwa maina pa kutima makamera kutima. Lero akuli achi kulira afuna achite commit suicide. Kulowa mu office kuzatenga mfutija yoloda kuzaziombera mutu bam. Osagwa osafa muntu ya. Asa masewere, you think when we are committing suicide we die so quickly, so easily? Shoot your head baba, shoot your head. Boom. Osagwa yayi. Uyo wadzuka ali bwino. Ali chimini ali asafotek. I said I want to die now. I want to die. Nefuna kufalero. Why I shoot myself and I'm not dying. I'm not even falling. Nonsense. In a bullet. Boom. Mutu. Ona kuda sizi kugwira asweya. Zukanga dodo. Okay. Mwina mage I'll die. Tenga phone soba. Let me notify my family. Pa. Inendi zafa chonchi zaten. Bu. D. University of Hard Knocks makosan. University of Hard Knocks imene amwene. Pa kulemba. Kenako kugwapo mwalira. Ufa. Suicide has been committed. Kubwera achibale ata ochosapo maliro apita, magazita kolopa, makamera asanali otima. Basi muntu wazipa amene. University of Hard Knocks. Kumene mutu matizwe kuti koma bali akuti ndichani mwatotana bale hamangwetu. What's happening? Mulibanji kumangochi, mulibanji tupase nimoni moteo kumangochi. Kuna miasi mulibanji huko. Mulibanji kumeneko. Tadupase nimoni kumsaka kwa tonga kumsaka kumtonga. Mwewuli kumsaka ko kumangochi. Mwewuli ko kumonkibe. Mulibanji kumonkibe. Anyani banji kumeneko zijazima luwa mpidisi ukatenga bread zijaziribani. Tetungo kupasa nimoni moteo ku University of Hard Knocks. Today I just want to invest film young men. Kuna kuti, you know what? Pamene zafika zintu pofunika kuti you need to show up. Show up. Achinyamata, let me invite you from wherever you are, from all the diasporas. Time is now. Nziko muno malamulo akuphwanyidwa anthu akuzunzika. We need to fight so hard. You know, we need to fight so hard. We need to stand. You understand? Nobody takes us back to 1964. But we know that 1993 did something to us. Did us something good. 1993, we fought for the freedom. We fought for democracy. And people voted for Nyali. This is our light. I wish someone can bring Nyali. Mutabwesa Nyali pa social media patizuone. Magrupu mutatumiza Nyali. 1993 mene. Nyali. Tinavotera Nyali funa democracy. Kamuzubanda, a real dictator, agreed kuti anthu avotera Nyali, anthu afuna democracy. Mayona imeneyo, anthu afuna democracy. Not to my surprise today, let me just shock you a little bit. When we are fighting for democracy, Amalawi Congress Party amanena kuti Amalawi musavotere democracy for democracy ndi nkhondo. Amatero Amalawi Congress Party. You go back, history is the best teacher, Baba. Amalawi Congress Party amati musavotele democracy. Chifa democracy ndi nkhondo. Come on, look here. From 1994
from 1993 to kuchoka Bakiri Muluzi kuzabwera Bingu Mtalika sitidaone nkhondo tinangoona politics kuchoka Bakiri Muluzi kubwera kuchoka Bakiri Muluzi Bingu sitidaone nkhondo Bingu anti Amai Joyce Banda sitidaone nkhondo from there Professor Arthur Peter Mtalika ndali zokoma kwambiri komano this time around ama Congress Party jamati matipate ni nkhondo iyi ni nkhondo ngati anthu akukalowa nyumba usiku osadya ndikukagona nkhondo siposa pamenepo kupita ku shopo kuja ndi 10,000 ndikusaona chogula kuti ugula chani ndi 10,000 nkhondo siposa pamenepo mwayiona imeneyo anthutu akuzunzika mdziko muno. Let me tell you, I've been here for almost 1 year and some couple months. Ndikuyamikira boma ntumuditu kwana benonge kape benonge chitsidu chan. Yeah, I wanted to give myself a time yoti ndipange investigate kuti kodi zimene timankhula kujaku ndizona adi tizifufuze tizone ndetaenda pela paliponse mnyanjamu kumapiri kuti taona kuti fans kuzunzika. As I'm speaking right now, anthu akuvutika pano. Nde mulungu angotseka ndi nyanja yomwe bam kulibe kosipa uko. Aitseka nyanja mara bam kuti anthu aone adziwe those things are not right. Okay guys, what I'm saying here is ndikuitane na chinyamata nonse from wherever, Zimbabwe, South Africa, Tanzania, Zambia, wherever you are. Kuna kuti this is the time tikakuza noti tilindima demonstrations toy mamvuzwa toy ni jamati hey opanda mfuti opanda mpeni opanda mwala opanda chidachi chose cha nkhondo monguti hey mwina mwake majeso kochera matala musona ngesi timakaucha mbata atatu pache timatandala the whole day osaja ndeti kamapita omeneko. Let me say like this guys, when coming osaiwala kutenga chinangwa mbatata machesi chifatizika wocha mbatatazo kuma demo tika ucha mbatata tizikaja mbatata amazi ogulisa mazi mukabwese fa kugunya sasenda ukasenda wakuda ndeti kabwera ndi gunya sasenda ndi ameti kabwera ndi machesi kubweresa tinkhuni tanu choncho fatika khati kuyasa moto ochera mbatata tizikaja mbatata ndi chinangwa pansewu toy hey chifanya ndikapange zimenezo malamulo dziko muno akuphwanyidwa. Let me tell you kuna kuti dziko lino kuyambira 2019 kuzafika 2025 malamulo akuphwanyidwa ndipo akungophwanyidwa bwinobwino ndi anthu okonza malamulo palibe akususa nzake ayi. Zisankho kwati ndi pa 16 September 2025 instead of 23rd of June 2025. Ndetili ndi miezi itatu yonjezera kungomonjezera munthu kuti miezi itakuonjezera utizunze kwambiri miezi imene utenge fertilizer wapase anife azigawa sadipase ngongole takuonjezera miezi kuchoka pa 23 June mpaka na pa 16 September takuonjezera miezi itatu utizunze mokwana bwino. Phwanya malamulo mosangana nkhope mosangana mala amene akuzunzika omuzini. Charles Benlongwe nona kuti no, let us go back and see kukwera kwa zinthu ndziko muno kuga kwacha yotu yokuti ayipeza ili bwinobwino itangozikhalira ilipoto kuchita ukaito kusolada kwacha yongozikhalira yabwinobwino nangozikhalira bali nkhope za mafumu nkhope za Bingu za John Chilembwe kungozikhalira kwacha yongozikhalira ili itazimira ili bwinobwino ili chete wena kubwera kukaito kusolada pum kuchosa nkhope zinazo kuikapo yache bam ndikuchigwesa ndikugwesa iwe kwacha ndikugwesa ozuwaso ndikugwesa ndikuigwesa kwacha malawo lese ukuti chikwacha chija nde a Dr. Lazarus McCarthy Chakwera, the state president of Malawi government and the commander in chief of Malawi Defense Force wachigwesa chikwacha jende chagwadi. Mayona meneyo ndecha gwadi nde ziko lino ndela vuta ndeka tundu wa dula zilaleni lenili makosana you can't even say anything
ndene Charles Benondo kuti ayi tikulengeza pompano kuti yayi tupita pansewu against that kind of government. Mamva ndatukwana munthu ndanyoza munthu nasiya zotukwana zonyoza nasiya tinabona panopo nkhani ndiona kuti makosana dziko silili bwino and we need to redeem our country. If you fail to change, we'll change you. That's it. That's a procedure. If you fail to change, we will change you. How we will change you, we don't know, but we'll change you. Change is change. Kuchita repress wikapwena, that's change. So if you refuse to change, we'll change you. This man Malawi anachita 1993. Comes Banda refused to change, Malawians changed him. So we change. Aliyense amene amayima apa kuna kuti ine ndikuyima apa sindifuna kusinthidwa amasinthidwa amene. That's how the Malawi imene imayenda change. So we are going to change. The change is about to take place. I'm saying revolution is gonna take its course. We can't live more than 5 years suffering. Kuonjezapo 5 years, kuonjezapo miezi 3. 3 months extra of suffering. And there is noble people in this country. Muli anthu anzeru zawo odziwa malamulo, anthu amene amadziwa kuti anzeru zawo from Chitipa to Nsanje ndikumaonerera kuti akuti akunjeza miezi 3 ya ma sufferings. Yeah, no. Let us do our votes on the 23rd of June 2025 or else we change. We put interim government. That's it. Sitingavomereze kuti Katundu akukwera pano. Timuonenso akukwera mtengo kuchoka pa 24 June 2025. Akwere mtengo palibe kanthu. Koma 2025 pa 23 June we don't want to see that happening. No. That's too much. Malawi akuvutika zigogo akuvutika ndo akuvutika. In Charles Benondo, I'm here to tell all Malawians kuna kuti time is now. Kandi azigogo kandanda achinyamata wake up. Palibe amene adasinthapo dziko popande. 1995 chinyamata South Africa anadzuka wokha kuti tikulisintatu dziko. Tikunchosatu mzungu yutu. Ananchosatu mzungutu. 1994 ku South Africa ananchosa mzungu. 1994 tukuchosa Hastings Kamzubanda nziko muno. 1994 South Africa kuchosa mzungu achinyamata men. We don't play games. Segulani ndendezo, segulani maseoziwo, amene mwatumawo, kuna kuti amenewa ndi azigwira ntchito yomaopeza anthu, maopeza ma activists, ndizina zote segulani. We are ready. In a Benongwe, I'm ready to get in there. I'm ready to get in there. I am ready to get in there. If democracy means kumangu mangana, kumaopyezana ndiziko muno, I'm ready to get in there. Pofera chimwene salambula. Ndikuze nzimenes. Pofera salambula. Komano, let me tell you, Malawi itakonzeka kusintha zinthu ndiziko muno. We can't live like this. Ndendi kunena kuti mavuto amene ali nziko muno. Malawi onse okwana more than 20 million ndimboni zanga zai. Because palibe mupite ku polisi konko kweli affected, they are suffering there. Ena sadali me fitrez wadu. Kweli affected. Zika na kaa choncho ndawi jamatu sa Semia Suleiman. Honorable Semia Suleiman. Apolisi ena sibwe za kumavina nao nyimbo zija kumasegerera. Why? They are suffering. There's too much sufferings in this country. As ipunzi sikachani ma civil servants, they are suffering. Asikala mene are suffering. Apite ku peacekeeping sisi kuyenda akonso kumeneko. Ine Charles Benondo ndili pano ndikuti dziko li silili bwino. Anthu ama business palibe akugula nzake pano. Zinthu sizili bwino. Ziko tili maenda bwino. Timapita kunifi, timapita kakuti kumakatenga ngongole, kumasafu, kumagwira ntchito, kumatani ziko likuenda bwino. Zili aliyese pamalo paji. Kwa panopo ali anthu akuchoka pamalo pa ukalo maofisi olo wanaona kuti ngaende mdziko panda anti-corruption bureau is serious. No director general of anti-corruption bureau system, poor system, rotten government. Nimana kuti we have tikuendera dziko tikuendera malamulo rule of law. Which rule of law? Show us rule of law and we will show you our own. Mayona meneo. Show us rule of law.
Rule of law does not mean you must use politics to arrest others. When people oppose you, uzia manga, uzia opieza, uzia tani. Mayona, vice president kumpasa mafuta osakwanira mundege ongo mpasa opita ndobre kuti zina zake zavuta zona eka mwamba momwemo. Mayona emeneyo, we can't live in that country. We need a change. And if you don't change, we'll change you. That's it. This mene Ben Longo abwelesa bana. Mwana ndine Sir Charles Ben Longo madzono makumanoso kumanenso mawa. Dimalizise ya chikangawaje. God bless you and have a wonderful night. Thank you. God bless you. God bless. Like, share. Malawian cameras, right.